Arkadaşlar, sizinle bir deney yapacağız. Adı nötrleşme tepkimesi deneyidir. Bu deneyde bir beher 50 mililitre beherimizde baz, diğer beherimizde ise 50 mililitre asit bulunduruyoruz. Bu iki maddeyi karıştırarak asit ve baz tepkimesini yapmış bulunacağız. Yani nötrleşme tepkimesi. Evet. Bu beherimizdeki asiti diğer beherimize boşaltıyoruz ve karıştırmış bulunuyoruz. Evet. Çubuk yardımıyla karıştırıyoruz. Tepkimenin sonucunda gördüğünüz gibi gaz ve ısı meydana çıkmıştır. Evet. Gördüğünüz